Bonswar e byenveni pour swiv sa bilten nouvel pour sa Zedi le 13 Fevriye. Nou demar avek gran tit. En zonm in admet lopital swivan aksidan kot en kanmiyon ek en container ti savire La Misère. Minister Ledikasyon pe reasir paran zanfan lakres Plaisance ki laprantisaz zot zanfan pa pou ganny enteronp pandan travay ki pe fer kot sa lakres pour kontrol en lenfestasyon pizon. Minister responsab pour later in lans dezyenm legzersis laplikasyon later ki pou reste ouver sa lannen antye. Leripsyon volkan Piton de la Fournaise, La Réunion, i antre dan son katriyenm zour ozordi. E viris korona in annan en gran logmantasyon dan lakantite ka lanmor avek bann nouvo ka Hubei. Nou al lo bann detay aprezan. Departman Risk e Dezas, Servis Tenny Dife e Lapolis pe travay pour fer sa container La Misère vin pli leze pour esey tir li demen bomaten. Sa i konsern sa aksidan kot transpor e container in tonm lot kote semen bomaten. Depi anviron 6 er laswar, travayer ti pe koup laport pour kapab ariv dan container. Portparol Servis Tenny Dife e Sovtaz, Jones Madeleine, i dir zot in pran bann mezir pour fer sir ki sa transpor e container i reste sir plas pandan lannwit. Secure li pour laswar. Parey ou vwar nou'n pas lasenn, diferan pozisyon avek sa, nou'n secure container, sa trailer li menm li. E laswar zot pe, ki pou fer se pour koup sa bann kouple ek sa laport, e ki demen a fasilit louvraz ki i ava al en pe pli vit. E once ki nou fini koup sa, demen bomaten letan nou vini ouver laport, si desarz sa container, tir pwa lo li. Apre, avek lasistans lezot lorganizasyon, retir li par anler. Nou mont avek maksimonm lekip la, fer sir ki letan zot pe koupe, napa okenn risk dife, tou keksoz i eliminen. E ki tanto zot sa bann dimoun, zot kit zot sekirite pour zot la, e demen nou konnen travay i mars vreman vitman. E parey zot fek swiv, travay pou kontinyen demen pour retir sa kanmiyon ek sa container ki annan manze zannimo ladan, dan landrwa kot i ti savire bomaten La Misère. Bann lotorite konsernen in sekiriz sa kanmiyon avek en gro lasenn pour anpes li deboule pour al tonm lo semen par anba. Sa aksidan ti ariv dan sa landrwa koni konman Kannal Lanmor e drayver sa kanmiyon in admet lopital. Sa aksidan ti ariv dan ver 9 er bomaten. Kanmiyon ki ti pe anmenn container manze zannimo ti sorti Providence pour al Grand Anse Mahé e ti tonm lo kote semen zis avan kontour koni konman Kannal Lanmor. Sa ti fer en sitiasyon danzere akoz se bann pye dibwa ki ti pe anpes sa kanmiyon glise e deboul lo lot morso semen par anba. Lapolis alors ti ferm semen dan krwaze semen Grand Anse e osi kot Lakademi Tourizm STA, parey Sirentandan Antoine Denous ki responsab trafik lo semen i eksplike. Sa trailer in kit semen. Prezan nou pe get par anba li la, parey zot in vwar, i annan serten danze. Serten danze. E nou ki nou bezwen fer, nou se protez lavi dimoun. Mon'n pran kontak avek Land Transport. Prezan ansanm mon'n ganny DRDM osi tou. Ansanm nou pou pran en desizyon ki pou fer avek li. Akoz parey si ou pe gete la, si sa pye dibwa i ale, i pou desann. Me ler i desann, i pou vin lo semen. Diskisyon ti ranforsi pour determinen konman pour retir sa kanmiyon e container kot in apiye avek bann pye dibwa. Lotorite ti deside pour stabiliz sa kanmiyon avek son kargo. Zot ti servi en lasenn pour sekiriz sa veikil e sa travay in pran preski lazournen antye. Drayver kanmiyon ti ganny transporte lopital Sesel kot in ganny swen pour son bann blesir, i ankor touzour lopital. Se nek demen ki travay pou rekomanse pour retir sa kanmiyon kot i ete. Motoris e lezot dimoun pe ganny demande pour pran prekosyon letan zot pas dan sa landrwa laswar. Minister Ledikasyon pe asir paran ki zot pe fer tou posib ki laprantisaz bann zanfan lakres Plaisance pa enteronpe, antretan ki zot pe konmans travay pour rezoud en problenm ki pizon pe koze kot sa lakres. Dapre Minister Ledikasyon, i pa en problenm tro grav akoz zot in kapab vwar li a tan e zot pe travay ansanm avek zot bann partner pour asire ki zot kapab rezoud sa problenm dan pli pti gin letan ki posib. Antretan, sa lekol in fer ki sa bann zanfan lakres pou bouz dan trwa laklas dan lekol primer pour ki zot laprantisaz pa ganny enteronp. Lakres Plaisance i pa premye lekol ki ganny en lenfestasyon pizon. Nou ava rapel ki en pe letan pase ti annan en lenfestasyon pizon ase serye kot lekol Anse Boileau e in osi annan kot lekol Grand Anse Mahé e SIT parmi lezot. Direkter Zeneral pour Planifikasyon e Zesyon Lenfrastriktir kot Minister Ledikasyon, Bernard Hanfi, i dir ki sa problenm pizon i en defi pour sa minister e ziska prezan in depans apepre 5 a 6 milyon roupi pour esey rezoud sa problenm. Pizon ki'n fer li, in antre dan bann plafon lakres e in nest. E bann pti pti pizon aprezan i paret mwan zot pa pe kapab sorti. E ler soley i tape ek lasaler, zot mor. E sa ki pe kree sa sitiasyon kot lekol Plaisance primer Lakres sirtou. E nou, parey mon'n dir, nou'n kontakte bann partners, Public Health in vini, e zot in dir avek nou pour dir napa nesesite pour nou panik. Me in the meantime, nou pe pran bann mezir pour nou kapab fer netwayaz kot i merite. E nou konstate pour dir malgre nou'n sey airtight landrwa, bous tou bann pti trou ki annan, me pizon i still rod bann pti lespas pour zot antre. So, i ava en travay ki nou a kontinyen fer pour nou vwar koman fason pli viab pour nou anpes sa bann pizon kontinyen rantre. Minister Ledikasyon pe al konmans travay sa wikenn lo sa batiman lakres pour netwaye e fer serten reparasyon avek lakres pour esey rezoud serten dega ki sa bann pizon in fer. Pour sa, sa bann zanfan lakres pa pou kapab la letan sa bann travay pe fer. Ki laranzman lekol in fer, se i pe relocate bann zanfan. E nou annan bann additional rooms ki nou ti'n servi pour lot purpose, me la nou kapab servi pour bann laklas. I annan trwa additional rooms, savedir nou pou tir sa trwa laklas, nou pou move zot kot sa trwa additional rooms. E sa bann laklas, i bann laklas standar, i konvenab. E pour ki zanfan pa perdi dan zot laprantisaz. Nou Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen, nou tre konsernen pour laprantisaz bann zanfan. Vre, nou annan sa problenm pizon, me nou toultan rod alternativ ki zanfan pa perdi dan zot letid. Nou fek konmans term, e i enportan ki zanfan, zot in konmans zot laklas, zot kontinyen, e zot kapab kontinyen konsantre dan zot letid. E pour fer ki laprantisaz sa bann zanfan pa ganny enteronpe, bann travayer sa lekol pe retir bann resours ki bann zanfan lakres i servi e pou met dan sa bann laklas ki'n ganny idantifye pour asire ki ler zot bouz dan sa bann laklas Lendi, tou keksoz ki zot servi pou'n fini pare dan sa bann laklas. Enn bann partener ki Minister Ledikasyon pe travay an kolaborasyon avek pour esey rezoud problenm pizon dan bann lekol i Departman Lanvironnman. Zofisye Konservasyon dan Departman Lanvironnman, Ashley Poutin, i dir ki i annan detrwa lannen ki Departman Lanvironnman pe travay an partenarya avek Minister Ledikasyon pour ede kontrol pizon dan bann lekol. Isi menm kot lekol Plaisance osi, dan lepase nou'n deza met an plas en progranm kontrol kot nou ti fer en pe trapping, me selman avek limitasyon resours ek staff, i pa'n posib pour nou kontinyen sa toudilon lannen. Toudmenm, nou ti advise Minister Ledikasyon lo bann prosedir, regilasyon ek bann guidelines ki nou kapab met an plas, zis pour kit sa problenm minim. E anefe, in marse pour en pe letan, be nou'n war ki la pour lemoman, problenm in retourn parey avan. E Minister Lanvironnman i toultan la pour asiste Minister Ledikasyon lo sa bann issue, menm ki sa problenm pizon i pa neseserman tonm anba nou minister direkteman, me willingly nou la pour asiste zot mannyer nou kapab. Akoz ki i pa fasil pour elimin problenm pizon dan bann lekol, Minister Ledikasyon i dan demars pour rod en lekipman ki servi sistenm ultrasonic pour kapab ede dan kontrol pizon kot bann lekol. Premyerman, nou'n regard tou bann past projects ki'n ganny fer, mannyer zot in touy pizon, tou fason ki zot in servi, e nou war pour dir toultan i retournen. So, one thing ki nou'n regard ladan, apre ta resers, se en ultrasonic device. Ok, i rann en son ki very high frequency, e sa i afekte, of course, zwazo ki around. Zot pa pou vin pros, i pa touy zot, me zot pa aprose. I pa afekte imen akoz son frequency mannyer i ete. So, nou zanfan, nou bann staff pa pou ganny okenn issue. Nou'n demann bokou kestyon avan nou dir ok, nou pou pran sa, e zot in donn nou laprev ki i ok. I pa zis afekte pizon, menm parey lera, lisyen, sat pa pou aprose, e sa i osi bann problenm ki nou ganny dan bann lekol. So, nou'n order pour tou lekol, depi son primer, lakres primer, segonder, post segonder also. And an tou, i pe vin apepre 800 000 an tou. E sa nou ganny en package deal avek en konpannyen Lanmerik. Nou'n regard de trwa konpannyen, me sa enn Lanmerik ki pli bon marse, e menm pour shipping, pour fer antre dan pei. So, maybe ankor en 3 mwan avan tou keksoz i finalize. Minister Ledikasyon ansanm avek ladministrasyon lekol primer Plaisance pou rankontre bann paran zanfan lakres demen bomaten pour eksplik zot lo sa sitiasyon e kwa ki zot pe fer pour asire ki laprantisaz zot zanfan pa ganny afekte. Dezyenm legzersis laplikasyon later i ouver pour bann dimoun ki enterese pour ganny en bout later Leta anba proze Land Bank. Sa en legzersis pou reste ouver pandan lannen e piblik i kapab ganny en repons dan 4 semenn. Sa ki diferan avek sa en legzersis, se ki aplikan i bezwen al rod zot lenformasyon zot menm. Sekreter Prensipal pour Later, Fanette Albert, i dir zot pe servi 10 kriter pour determinen si en aplikan i kalifye oubyen non, enn parmi i zot abilite finansyel. Avan ler ou vin kot nou, ou bezwen fer sir ou vin ek tou dokiman. Ou'n fini al labank, labank in fini regard ou abilite finansyer, e ou pe vin, letan ou pe anrezistre ansanm avek ou bann lezot dokiman, ou pe anmenn sa let ki sorti kot labank ki'n fini dir ou ki ou loan ability, e lo sa form i fini dir ou pour dir ou loan ability 550 000. So, si ou vwar ou pe al kot labank, ou pa pe kalifye pour en loan, oubyen ou napa sa savings, ou pou vwar pour dir i napa nesesite a sa moman la pour vin fer sa laplikasyon. So, that's why osi ki nou'n ouver sa legzersis. Avan ti restrikte kantite letan, diferans se ki sa lannen, the whole year, dimoun throughout i annan sa loportinite. So, si ou vwar pour dir la an Zanvye ou pe fer ou laplikasyon, ou pa pe kapab ganny abilite finansyer from labank, petet ou mazin ou savings, ki mannyer ou kapab save ankor dan 6 mwan, ankor dan 3 mwan, pour ou kapab meet sa kriter. E pou annan plis detay lo sa size dan en prosen bilten. Konsey Minis in aprouv polisi ki gouvern bann biznes yot. Sa polisi i fer provizyon pour ki plis Seselwa i kapab fer en tel biznes. En polisi ki kouver propriyeter e grander lakonpannyen, limit lakantite yot an total, fasilite e sipor pour fer biznes e mezir pour protez lanvironnman. I annan trwa diferan kategori lakonpannyen ouswa biznes ki tonm anba sa polisi pour bann yot. Sa i biznes bareboat charter, kot en dimoun i ganny lwe en yot tousel, san okenn lekipaz ouswa provizyon. E se sa dimoun ki bezwen annan son prop sertifika neseser pour kapab navig sa yot. Crew charter, kot la sa yot i ganny lwe ansanm avek en lekipaz konplet e provizyon ki osi enkli manze e rafresisman pour pasaze. E skippered charter, kot la sa dimoun ki lwe sa yot i ganny zis en skipper e i bezwen fer son prop demars pour larestan keksoz. Anba sa polisi, lakonpannyen ki annan enn a trwa yot i restrikte pour Seselwa selman, ki vedir ki etranze pa kapab annan okenn keksoz pour fer avek en lakonpannyen avek sa kantite yot. Par kont, si en lakonpannyen i annan kat a senk yot, la omwen 51% par sa lakonpannyen i bezwen pour Seselwa e larestan i kapab pour etranze. E lakonpannyen avek plis ki sis yot i kapab 100% pour etranze. Nou fer sa pour nou kapab safeguard nou own lokal. Akoz parey nou konnen, Seselwa, zot kapab afford enn a sis bato. Me ler i plis, then bann gro lakonpannyen foreigner i kapab vini in akoz i annan demann. I annan demann pour sa bann kalite bato. Selman nou dir osi pour dir en foreigner kapab own en lakonpannyen yot avek en bato, an kondisyon ki sa bato i annan li plis ki 24 met e osi bezwen kout omwen 2 milyon dolar. Sa nou pe koz bann super yachts. E kantite fwa bann Seselwa pa ale dan bann super yachts. E i annan en kantite demann pour bann dimoun ki annan plis larzan, pour zot vin lwe bann super yachts. Akoz i annan sa demann, nou les foreigners antre ladan. Sa polisi pe osi met en limit lo lakantite yot ki kapab annan an total dan lanmer Sesel. La Madanm Lafortune in dir sa limit i 200 e sak lakonpannyen yot isi i kapab annan en maksimonm zis 30 yot. I dir ki sa limit i pou fer sir ki lanmer Sesel pa ganny detri an bann aveni. Anliny avek zefor kontinyel pour protez lanvironnman, sa polisi pe osi met lanfaz lo bann lezot mezir ki enkli ankouraz bann yot pour servi bwe dan plas lank, vwar fason ki zot pe zet zot salte e zot sistenm desarz, polisyon ki zot kit deryer e ankouraz bann aktivite ki pa polye lanmer. Antretan, gouvernman pe konsider plis fason pour siport bann biznes yot. Kantite bato i konsantre plito dan bann zil, close islands. I annan bann zil elwanye ki osi i annan bann zoli keksoz pour dekouver. E nou pe ankouraz zot osi pour zot osi al dan bann landrwa, me en pe lwen. E se pour sa ki nou pou dir nou pou met bann pti fasilite, kekfwa lo bann zil, par egzanp, delo, ice, pour zot kapab servi. Lo inner island, gouvernman i le konsidere, regard into met bann marina facilities lo Praslin, parey Baie Sainte Anne, Grand Anse, parey Lil Aurore, pour ki bann yacht i kapab ganny fasilite ase konfortab. Madanm Lafortune i dir ki Departman Tourizm pou fer en letid kapasite pour lanmer byento, pour vwar ki mannyer bann bato pe zer lanvironnman lanmer, ki a osi determinen si neseser ouver lakantite aktivite ki annan lo lanmer. Komite Stabilite Finansyel i dir menm si sistenm finansyel pei i stab, bann lorganizasyon prive e piblik i devret travay ansanm pour fer fas kont bann menas ki potansyelman i kapab annan en lenpak lo rezilyans finansyel pei. Sa komite ti diskit bann risk potansyel lo nivo enternasyonal e lokal ki'n persiste pandan katriyenm kar 2019. Pandan son rankont, Komite Stabilite Finansyel ti fer kozri lo desizyon ki serten zirisdiksyon enternasyonal in pran kont Sesel oubyen lorganizasyon ki baze isi. Komite Stabilite Finansyel i konpri reprezantan sorti kot gouvernman, Labank Santral, Lotorite Servis Finansyel, FSA, e Init Lentelizans Finansyel, FIU. Sa i lefe ki ankor annan serten mank e defayans ek limitasyon lo bann lalwa egzistan e regilasyon. Parmi i repitasyon Sesel dan sekter offshore, kot Lafrans in met Sesel lo en blacklist, akoz i krwar i pa'n ase korpere lo size latransparans. Sa i relye avek lenformasyon ki'n demande lo serten lakonpannyen offshore Franse ki'n anrezistre Sesel. En lot size se kot Lanmerik in met sanksyon lo de lakonpannyen ki'n anrezistre isi, ki annan lyen avek Iran. Gouverner Labank Santral, ki Chairman Komite Stabilite Finansyel, Caroline Abel, i dir ki bann tel nouvel lo Sesel ki donn pei en move limaz aletranze, i kapab poz en menas pour bann labank ki partner finansyel prensipal dan pei. Ler ou annan bann, sirtou bann gran pwisans dan lemonn, i fer prononsyasyon lo en pei, nou pou war sa i grav. E sa bann lenstitisyon finansyer bezwen reevalye son pozisyon vizavi, la nou pe regard Sesel prensipalman. So, bann lenstitisyon finansyer i met nou en ziridiksyon a o risk. E ler ou ganny regarde dan sa fason, sa lenstitisyon aletranze bezwen balanse li. Eski mon fer sa tranzaksyon, si en tranzaksyon pe sorti Sesel oubyen pe antre Sesel? La kot nou war, si i kontinyen fer, me selman i get ou de pre, e i ogmant sa fre ki ou peye pour fer sa tranzaksyon. So, i kapab anmenn en logmantasyon, i kapab ogmant lenflasyon dan pei. Dan son rankont, Komite Stabilite Finansyel ti ensiste ki pei i reste angaze anver bann reform ki annan konm bi abord bann size ki ti ganny souleve lo bann risk finansyel. Sa i asosye avek blansisman larzan e finansman terorizm. Sa lalwa in ganny eleve kot i ete ozordi pour li vin pli for, i donn nou plis abilite pour nou azir si i annan realite ki pe pas dan nou sistenm finansyel. Komite Servis Finansyel in osi diskit lo nesesite pour ki sistenm fon pansyon i ganny sirveye de pre, lefet ki i enportan dan sistenm finansyel pei. Dapre estimasyon ki ti ganny kalkile lafen 2018, fon pansyon i annan byen lavaler 3 bilyon roupi, ki reprezant anviron 15% prodwi domestik brit nasyonal. Menm si Fon Pansyon i tonm anba sirveyans Public Enterprise Monitoring Commission, Komisyon Servis Finansyel pe propoze ki Lazans Servis Finansyel, FSA, i pran sa rol avek PMEC. Vre ou annan en actuary ki fer en independent assessment tou le 2 an lo pension fund pour regarde si i soutenab. E en diskisyon ki nou'n diskite, eski i annan en lantite endepandan ki assess sa rapor? So, sa en pe nou'n diskite, se kekfwa, vre FSA li kapab train son staff properly, ki at the end of the day, letan en rapor i sorti, menm si ou annan en board of trustees, i kapab annan en lot oversight mechanism e ki egziste, en framework. Me en keksoz osi ki nou'n diskite, se pour protez gouvernman osi, akoz bokou bann alegasyon ouswa bann keksoz ki'n sorti dan medya avek, par egzanp, son investment ki ti pe fer avek Cable and Wireless, ki at least ou kapab annan en lot lantite endepandan ki kapab fer sa bann assessment on behalf of government, ki protez en pe both parties, the board of trustees e osi gouvernman. Pandan sa rankont, size legzistans plizyer stratezi ki annan konm bi moderniz lekonomi nasyonal e asire ki annan krwasans ekonomik dirab ti ganny aborde. Bann manm Komite Servis Finansyel ti note ki annan en mank kordinasyon ant sa bann stratezi, sirtou bann relye avek sekter finansyel. Komite Servis Finansyel pou pli tar rankontre Departman Planifikasyon Ekonomik ek lezot lenstitisyon kot zot pou pran an kont tou sa bann stratezi. Sa i pou permet zot vwar mannyer pou met an plas en sistenm kordinasyon avan ki sa bann stratezi i ganny finalize sa lannen. Komite Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, TRNUC, in ozordi sey rod plis lenformasyon lo sirkonstans lanmor Simon Denous e Mike Asher. Denous ti mor dan en leksplozyon Anse Marie-Louise an Oktob 1982. Me tou bann temwen ki ti pas devan komisyon ozordi pa ti dan pozisyon pour donn okenn levidans. Ti en lazournen ase konplike ozordi, si nou kapab met li koumsa, pour Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, TRNUC. Ti annan sa size Simon Denous, anmennen devan komisyon par Olivia Vincent. Pour konmanse, enn bann temwen ki komisyon ti kriye, en fotografer avek zournal Nation, Louis Toussaint, ki ti enform komisyon ki i ti ankor tou nouvo dan sa metye ler Denous ti mor dan leksplozyon Anse Marie-Louise. E se ti pa li ki ti portre sa lensidan pour zournal. Sa sesyon ti dir selman enn de minit. Lot temwen ki ti ganny apele, Fairley Etienne, ti enform komisyon lo son pase kot i ti frekant bann dimoun ki enplike dan politik lo toulede kote, avan e apre lendepandans e osi apre koudeta. Me pour fini kont, Msye Etienne ti dir ki li osi i pa ti tro konn Simon Denous. Mwan, premyerman, zot dir mwan zafer keksoz dan Simon Denous. Mon konn ser Simon Denous, mon pa konn Simon Denous. Son ser, mon konn li travay tourizm, mon madanm ouswa en fiy ladan ti apel Maggie, mon ti byen ek zot, mon ti grandi ek zot. Mon ti frekant en pe tourizm sa bann letan. Mon konn son ser, be Simon, mon pa konn li zanmen, mwan. Mon war i drol, ki mannyer son ser in dir pour dir mwan, mon ti dan bann zafer koudeta, mon ti dan konn Simon Denous. Mon pa konn nanryen la, mon pa ni konn sa garson. E trwazyenm temwen dan sa zafer anmennen par Olivia Vincent, se ti Guynemer Corgat, ki, ankor enn fwa, i ti dir ki i pa konnen akoz i ganny kriye dan sa zafer Simon Denous, menm si i ti profit lokazyon pour reponn kestyon lo lezot size. As I read the letter here, I don't even know the lady who made that accusation. Frankly, I don't know the person. I don't know even the young Mr. Denous. Pli boner ozordi, komisyon ti ekout leksperyans en dimoun ki ti pas en bon pe letan konman en egzile politik Grann Bretanny, e sa se ti Sonny Monty, ki ti toudmenm refize pour li ganny filme letan i ti pe fer son prezantasyon. Pli boner ozordi, TRNUC ti konsey piblik pour evit fer bann komanter negativ lo dimoun ki pas devan komisyon. Zot dir ki bann temwen i fer zot mye pour partaz zot lekspertiz e konesans, me zot parfwa vin viktim lensilt. E ankor enn fwa, komisyon i dir i pou bezwen fer dimoun ki fer sa bann aksyon lo medya sosyal pour vin rann kont devan li. Nou krwar sa kalite bullying pa devret kontinyen e nou krwar ki byento nou pou konmans apel sa bann dimoun ki lo medya sosyal ki pe fer sa bann zafer pour vin devan Komisyon pour nou kapab eksplik zot ki domaz zot pe fer pour travay Komisyon. Zot pe anpes dimoun vin devan Komisyon, oubyen dimoun ki vini demande pour al an sesyon prive. Apre zot plennyen ki annan tro bokou sesyon prive. Zot pe fer ditor pep Seselwa akoz zot pe anpes dimoun vin devan, oubyen zot pe anpes sa lenformasyon ganny difize klerman, e pep Seselwa pa pou konnen ki'n ganny dir isi, si zot kontinyen fer sa. Nou ti a demann zot, ankor enn fwa, silvouple, pa bezwen ensilte dimoun ki'n vin donn levidans devan sa Komisyon. Le de stasyon radyo SBC, Radio Sesel ek Paradise FM in zwenn lezot stasyon radyo dan lemonn ozordi pour valoriz radyo. Sa se a lokazyon Lazournen Mondyal Radyo. Depi bomaten, toulede radyo pe abord tenm ki UNESCO in swazir pour selebre sa lazournen. Sa i radyo e diversite. Nou ti koz avek de prezantater radyo Sesel, Lindy Servina e Sabrina Joanneau, e osi avek Chico lo Paradise FM. Nou Radyo Sesel, nou obzerv sa e montre sa tre byen, kot nou annan diversite dan lanmizik, dan progranm, diferan progranm pour tou laz, depi zenn ziska bann pli aze. E lanmizik tou kalite, tou bann stil, bann lanmizik ki bann zenn i kontan. E sa ki montre nou ki nou pe fer li byen, akoz nou bann oditer osi, zot partisip avek nou, diferan laz, diferan group dimoun ki zot partisipe dan swa en pti sanson, swa en pti progranm. Ozordi pour nou, i vreman en lazournen tre spesyal, e en lazournen ki fer nou, anfen, ki remind us as presenters ki mannyer dimoun i apresye sa ki nou fer. E byensir, parey Lindy in mansyonnen, tenm pour sa lannen i Radio and Diversity, e isi kot Radio Sesel, definitivman, nou annan diversite an term progranm, an term serten progranm ki nou prodwi pour radyo, an term lanmizik, e byensir an term langaz ki nou servi letan nou pe adres nou bann oditer. Mwan, konman en prezantater radyo, etan ki en prezantater radyo pour le moman, mon pe fer sa pour en pti gin plis ki 2 an. Mon krwar sa lannen ki la, mon pou selebre mon 3 an. So, petet si ou demann mwan ki radyo i reprezante dan mon lavi, i en keksoz ki, fransman, laverite, mon pa konnen kote in sorti, me en sel kou, nou war nou ladan e nou war dimoun pe apresye sa, ki senpleman fer plezir. Alor, pour ou ki kontan ekout radyo, definitivman Paradise FM, ki swa Radio Sesel e osi bann lezot radyo, nou swet zot tou en bonn fet radyo. E definitivman Paradise FM pou la pour en bon pti pe letan, e ziska ki Bondye i pran mwan, mon pou la pour entertain ou. Masiv! Prezidan Danny Faure in apwent en komisyon pour fer lanket dan konplent dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan apre ki zofisye Biro Anti-Narkotik ti fouy dan son bagaz erport Sanmdi. Se Ziz Fiona Robinson ki pou diriz sa lanket e prezant son rapor avek Prezidan Faure dan lespas 14 zour. Speaker Lasanble Saint Lucia, Andy Daniel, in rankontre Speaker Lasanble Nasyonal, Nicolas Prea, apremidi. Zot in eksprim lentere pour annan lesanz ant le de Lasanble ki a permet bann manm partaz bann bon pratik, sirtou konman parlman bann pti leta zil ki pe devlope. Avan terminen, annou revwar bann gran tit sa bilten. En zonm in admit lopital swivan aksidan kot en kamyon avek en kontener ti savire La Misère. Minister Ledikasyon pe reasir paran zanfan Lakres Plaisance ki laprantisaz zot zanfan pa pou ganny enteronp pandan travay ki pou fer kot sa lakres pour kontrol en lenfestasyon pizon. Minister responsab pour later in lans dezyenm legzersis laplikasyon later ki pou reste ouver sa lannen antye. Leripsyon volkan Piton de la Fournaise, La Réunion, i antre dan son katriyenm zour ozordi. E viris korona in annan en gran logmantasyon dan lakantite ka lanmor avek bann nouvo ka Hout Bay. Vwala, se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten nouvel pour ozordi. Nou remersi zot pour zot latansyon e pas en bon kontinyasyon pour swiv larestan bann progranm lo televizyon SBC.